Halo, kembali lagi bersama saya Bimo Bagus Prakoso. Oke, sudah lama saya tidak upload di channel ini, ya meskipun baru sedikit subscribernya. Oke, kali ini saya akan membagikan sedikit tutorial pada kalian semua tentang humming, ya. Jadi Nah, seperti itu. Humming atau menggumam menggumam di dalam itu sebenarnya adalah satu bentuk vokalisasi suara yang didiamkan, gitu loh. Nah, nanti sekarang akan saya jelaskan lebih lanjut. Tapi sebelumnya jangan lupa untuk like, share, and subscribe di channel saya. Oke? Oke. Nah, kita akan mulai dengan tutorial humming, ya. Nah, humming sendiri itu didasarkan pada vokalisasi yang dirapatkan tadi, seperti tadi yang saya sudah bilang. Jadi bunyi humming itu adalah seperti nah, itu basicnya. Jadi seperti kita cuman ya kan, itu humming. Nah, seperti itu. Nah, lalu kalau humming itu dia tekniknya sangat dasar sekali sebenarnya. Orang-orang bisa kok humming. Jadi kalau bilang kayak nyanyi terus digabung, dirapetin mulutnya. Nah, humming tuh bebas, kalian mau variasikan seperti apa saja gitu loh. Mau kalian coba bikin lagu seperti bagaimanapun akan humming, bisa dihummingkan gitu. Jadi kayak lagunya Bintang Kecil digabung sama beatbox. Nah, seperti itu. Jadi itu pattern teknik dasarnya adalah kamu tinggal merapatkan saja mulutmu, nah kan, sambil mengucapkan atau hu dalam hati. Nah, seperti itu guys. Nah, lalu kalau kita kembangkan lagi, pengembangannya itu bisa sampai pada bunyi deep humming. Jadi ada humming biasa, humming. Nah, kalau deep humming dia akan agak sedikit ke dalam. Jadi hampir mendekati suara asli kita gitu loh. Kalau dimasukkan dalam pattern beatbox, ya, pattern beatbox, ya. Oke, seperti itu. Oke, kalau kita masuk ke advance-nya lagi, nah ini akan sedikit berbeda ya. Kalau kita sudah masuk ke advance, jadi humming itu bisa digabungkan dengan beberapa efek seperti snare bass gini. Asik. Atau lagi.
Jadi digabungkan dengan deep throat. Nah, itu seperti itu. Jadi sorry. Seperti itu ya. Jadi kalau kita nge-humming itu sudah biasa. Jadi deep humming yang saya tadi pakai dan humming biasa gitu. Nah, oke, demikian tutorial saya yang bisa saya kasih. Jangan lupa like, share, and subscribe tentu saja. Kalau kalian ingin mendengarkan info-info terbaru tentang, bisa follow di Instagram saya bimo_prakoso29. Nanti akan dituliskan di deskripsi, kolom deskripsi. Oke, demikian tayangan tutorial pada hari ini. Sampai ketemu lagi and see you next time.